Pangadyan ta ne pu ing banal a Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banuang makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring sablang kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligayang ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ding misteryo ning lungkut. Ing mumunang misteryo ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligayang ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sana ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan ming Santiago Apostol. Ipanalangin mu kami. Nuan a Birhen Maria ning Del Pilar. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan ming Santiago Apostol. Ipanalangin mu kami. Nuan a Birhen Maria ning Pilar. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryo ning lungkut, ing pangaputungan nang Jesus king koronang suksuk. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligayang ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Idala mu sa ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan ming Santiago Apostol. Ipanalangin mu kami. Nuan a Birhen Maria ning Pilar. Ipanalangin mu kami. Ing kapat nang misteryo ning lungkut, ing pamamusan nang Jesus king keyang krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na deng mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan ming Santiago Apostol. Ipanalangin mu kami. Nuan a Birhen Maria ning Pilar. Panalangin mu kami. Ing kalimang misteryo ning lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu ke king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligayang ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu ke king api ning impyerno. Idala mo sana ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. Patulunan ming Santiago Apostol. Panalangin mu kami. Nuan a Birhen Maria ning Pilar. Panalangin mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku ning Ginu ming Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pangadyan ta ne pu ngening novena, talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaorasan, ban maus king kekatamung patulunan ing nuan a apostol ning Ginu, Santiago, king keyang pamamilatan, idaun tala ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Ginu ming Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangamen at bus kekami, sisisian mi mangapagkalungkutan ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi, uling ikang Dios ming lakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu, inya pin tatantu kaming matibe, e na miyuman paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu kami king mal a grasya mu, ampon lisyan ming irayu ing sablang makawili king pamikasala mi, tatantu na ke man magkumpisal, ampon tuntunan mi ing utus at parusa a bunga na ning kasalanan a depat mi, ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka, layun naman maniwala kaming masakit king e mu kami salanang patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune mu pu king kasaupan mu, ala keng arapat nanu man, at ala naman kaulian a masanting ing dapat mi, ban ting upaya niting nobena a pagnasan ming daptan, makaibie ligaya keka at king kaluguran mung apostol a kekaming patulunan, a nung nu kaninu mi pikakautangan ing kasalpantayanan at ing pamanyamba keka. E mu sa papansingan, kalugud-lugud a Ginu, ing beyatan ning kekaming pamikasala, a ngeni sisisian mi namang mataktak, at king mitmung kababan a lub, ipatawad mu kekami, Ginu, ing anggang kasalanan mi. Aduan mi iti, alang-alang king lua nang kalugud-lugud ning malinis mung Indu, at alang-alang king martiryung dikila na ning patulunan ming apostol Santiago, layun a pangaintuliran mi sana ing samban da ka at purian, kambe na king ligayang alang kapupusan karin banua. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O binang tapat a disipulo ning Divinong Maestrong Jesus, a birian nang piniling metung karing mumuna nang asias ning keyang banal a iglesia. O Ibpa at pintakasi ding bininyagan, miparangalan ka sa karing sablang karinan, Misaplala ka sana karing maldang tau, antimong bantug dang patulunan. Matula kami kekeng patulunan, king nulaman karing karinan keting yatu ding kekang deboto. Ayan da ka at daralawan karing makamal mung relikya. Ipagamu-amu ming aduan, pagkalaman mu kami ditmu man, king pangaintuliran dang tinggap ding e pabilang mung deboto. Palsintan da ka kagum dareting kekeng talasuyu. Gagalang da ka, mangapagnasan ming ibulalag king mabilug a yatu ing mayubu mung kalam at ing maligaya mung lagyu. King kekang saup, patibayan mu sana ing lub mi, malugud ming patulunan, king nuan a kasalpantayanan at takut king Dios, at pakiabutan mu sa king mayupayang Ginung Dios, ing ipagkalub na kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting novena, nung makaligaya keya at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. King ditak a penandit at mipnung katahimikan, kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Talakad ta pu. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Inyang ding 10 dimdam da iti, mimua la karing mikapatad. Inya i Jesus, inaus na lang mitipun king arapan na, at ngana karela, Balu yu, king ding pekapun da ring Hentil, paginu la karing taung sasakupan da, at ding pamuntuk da, ila ring mapapalyari buri. Iti ngeni, e sukat mapalyari busal yu. Nung ing ninuman kekayu, bisa yang maging maula busal yu, sukat ya ing sumuyu kekayu. At ninuman ing bisang maging mumunang dili, sukat ya ing alipan yu. Kalupa na ning Anak ning Tau, a e dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu ya, at midaun king bie na para king ikayatbus ding dakal. King ditak a penandit, mipnung katahimikan tamung migunam king amanu ning Ginu. Panalangin. Mapalad a tutu, Apostol Santiago, kekeng patulunan, king pamakiarap na ning mal mung indu king Dibinung Maestro, at king pamanyawad na king masanting a lugal para kekayu king kayarian na king banua, minuna mu nang inapse ing kekang katapatan king pamanuki king Ginung Jesus, ban ipanaral ing banal a ebanghelyo. Ipanigapu mi pu keka, o mal ming patulunan, ipakit mu sa pu kekami ing tune dalan king pamanuki kang Kristo. Ituru mu kekami king iti, e ya masaguli, nune bagkus mangaintulid kasakitan, anti na ning delanan mu mu naman, kabang pagmulan mu ing kekang pamanaral, migising sana karing kekaming kaisipan, king ing tune kasuyuan, e manintun parangal o nanu pa mang pamangilala, sumangid ning yatung manintun puri king nanu mang bage a kekeng daraptan. Imulat mu pu kekami, tapat at mapakumbabang apostol, ing tune ablas a sukat ming tanggapan kaniting banal a dapat, ala ya keti king yatu, nune atyu king ligaya karin banua, king kekang pamamilatan, o nuan a apostol ning Ginu. Isadsad mi sanang tutu ing pamibie-bie mi agpang king penaral mu, ban kanita, potang miras na kami mu naman king kakarinan mu karin banua, mangaintulid kami pin magkamit king bie alang kapupusan kayabe mu, angga king alang angga. Amen. Kapurian kang Santiago. O nuan a Santiago, mipnung kaligayan, king bansang Espanya at niting balayan, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at tampa ning kekeng tetagan, keka peniwala na ganap a tepangan, king ba mung arapat Espanya yangan, maging kayarian ning kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagalmu't puyat, ibat Jerusalem meko yang linakad, Emperatris banua, Indung lusuk wagas, ba na kang dalawan, Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a pangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataram uli na pin Kristo. King kaba ning bie mi ing kekeng amasdan, balayan ming Betis keka yang lingapan, kaniti nang balen sariling dangalan, ing binye mu keya bokasyon lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie at kamatayan ika pung aligan, malunus mantabe kekeng patulunan. Siklaud ta pu. Responsorio. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa at ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mengaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran abangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ing nuan a apostol Santiago, a limu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa. Ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ning pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing panalangin tamu ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki. Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantine Apimuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ernesto Bolos, Ana Maria, Maria Lourdes and Florencio Ancheta, Noli Lagman, Harold Lagman and family, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Anjanette, Arian Claire, and Virginia Bernabe, Dave, Rihanna, Alexa, and David Alexis Salvador, Archie Bilson and Billy John Dabu, Edgar Santos, Mavi and Zami Carreon, Jairan and Arcel Carreon, Manabat family, Narciso and Erlinda Vergara and family, Louie and Maricris Palad and family, William and Lorna Vergara and family, Rolando and Lerma Sarmiento and family, Nixon and Michelle Vergara and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manialak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marin, AC and Diona Soriano, Johnny and Juanita Manialak, Ronnie Gatus, Ning Gatus, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Manglalan, Manlutak, Medina and Polintan family, Jody Buan, Lamberto Manabat and family, Erlinda Angeles and family, Renato Angeles Jr. and family, Avelina Salonga, Christina Justin Banse and family, Mary Ann Castro and family, Christopher Justin Baste, Doktora Leleng Santiago and family, M&F Water Refilling Station, Rodolfo Manipor and family, Hazel and Thea Manipor, John Steven and Kathleen Manipor, Jelly and Renz, Tita Gosum, Jamie and Let Coronel, Dante and Beth Mendoza, Bong and Dory Del Rosario, Paul and Alma Gosum. Para king birthday da ri John Benedict Between, Darwin Nicolas, Lloyd Louis RJ Romero, Christina Romero. Safe travel nang Charlize and Nina Lee Gonzalez, Chanfel Angeles. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa, Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Niña Lee Gonzalez, Charlize Gonzalez, Chanfel Angeles, Tita Gosum, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Zazon, Uji and Maricris Sazon, Allen and Manette Manglalan, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Jan Marini and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Familia nang Macario and Encarnacion Pangilinan, Betis Symphonic Band 46, Daniel Mendoza. Para king malagwang kapaldanan da Reconsuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gosum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Sofia Manlutak, Charles Gonzalez, Nedi Macalino, Cecil Manlutak, Consuelo Calma, Vincent Laksa, Lucia Flores, Marieta, Roman, Wela, Raquel, Rayel, Rogelio, Eric, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Orlando Ocampo, Jomi Layog, Emma Javier, Paul Castro, Reyes Magtoto, Lengleng Gueco, Jaira Magtoto, Bernie Saplala, Lorraine Magtoto, Loris Magtoto, Andres Laquindanum, Caitlin Gosum, Ernie Echage, Lilibeth Ocampo, Jose Ocampo. At para king kapayapan ding kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Taya, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Arnel Kasupanan, Columbina Hinco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico Mariano, Julieta, Jove Karel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Holica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Estaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosu, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion David, Fermina, Santa Rufina, Kenching, Lorenza Wang, Monica, Villarama, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Lucia Cunanan, Rey, Ronnie, Reino, Marcos, Santiago, Rosalin, Jose, Consolacion, Jesus Soriano, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Robert, Tito, Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Aiden Gonzalez, Grason Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Wilmar, Bonifacia, Genaro, Encarnacion, Eulalia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Lusing, Irene, Cecilio, Lorena Santos, Prenser Reggie Layug, Jesus Santiago, Pablo Lorenzo Jr. and Sr., Maria, Virginia, Gerardo Sunglao, Salvador, Maria, Alfredo, Fernando, Josefa, Marcos III, Marcos Jr., Jesus, Maximo, Glenn, Isabel, Victor, Jose, Juanita, Angelina, Aaron Gabriel, Norberto, Dominga, Julian, Anastasia, Nono, Celedonia, Renato Sr., Rosario, Mateo, Segunda, Maria, Isidoro, Pablo, Alfredo, Belencia, Barbara, Francisco, Venji, Nicasio, Aldrin, Noberto, Angelito, Lydia, Nicolas, Benjamin Escasinas, Manuel, Mariano, Magdalena Santiago, Benedict Dizon, Ria Dula, Tiburcio Magsino, Purisima Vitug, Policarpio Pineda, Esteban, Ramon Soriano, Rosario Sanchez, Lucia Bel Magtoto, Elfleda Manipor, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Crescente Rodriguez, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Pitipun na katamu king grasya na, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Ban lubus at ganap ing kekatamung pamidaun ning kapurian at kapasalamatan king pamanantabe na ning kekatamung patron, i Santiago, ganakan tala ring kekatamung kasalanan at ipanyawad kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ikang minye kekami king pamamatula ning katutuan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, a tataid kekami king alang anggang bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Yabe tamu karing kekatang kayaduanan ing kapayapan at proteksyun, lalung-lalu na kaniting bagyu, at yabe tala ring sablang biktima na niti. At yabe tala naman deng mabibina o maging alu kaniting kaurasan, masakit, mamagkasakit, at minuna na kekatamu, at personal a pamanyambitan king saup ning kekatang patulunan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dinan meng tetagan ing kasalpantayanan mi, at gawan meng kawangis ning kasalpantayanan ning nuan a apostol Santiago king bugtung a Anak mu. Ipagkalub mu naman sana, alang-alang king keyang pamamilatan, king kapulungan mu, maging metung yang mabie waga ning kaligtasan para karing sablang tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Ginu, ipakit mu king ika pin ing pastul ding kekang memalen. Lipat ning manuk nangan lang dili-dili ra king libutad ning kagubatan, atin pa namang gabun a mataba a makapadurut karela. Paintulutan mu lang munta at makapangan king malabung nang pastulan ning Basan at Gilead, antimo ing milabas a panaun. Gawa kang mala para kekami, antimo ing depat mu kaniting liwal mu kami ibat Ehipto. Ala nang Dios a anti keka, O Ginu, patawaran mo ring kasalanan ding kekang memalen a mitagan. E manatili kabang kaba ing mua mu, nune matula mung papakit kekami ing ala mung kupas a lugud. Maging mapaglunus kang pasibayu kekami. Damusakan mo ring kasalanan mi, at iyugse mo king kalalaman ning dayat malat. Ing katapatan mu at ala mung kupas a lugud, ipakit mu karing kekang memalen, ding palipi nang Abraham at Jacob. Antimo ing pengaku mu kanitang minunang panaun karing pimpunpunan mi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ulitan taya pu. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. O Ginu, pepakit kang maganaka king kekang balayan, binalik mu king Israel ing sablang kasaplalan. Ing kasalanan ding memalen kekang pepatawaran, kekang kelingwan sabla rang dewakan, leko mu ing sabla mung kasbu, peparimla mu ing mua mung mikakaluku. Pakibat pu. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. O Dios a Talapagligtas mi, kekang lingap ibalik mu kekami. Kalingwan mu na ing paginakit mu kekami, manatili ka waring mua kekaming kabang-kaba. Ala na waring kapupusan ing kekang mua. Pakibat pu. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ibalik mu na ing kekang sikanan, ban ikami ngan masaya ra kang purian. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung alang kupas, saupan mu ke sana at iligtas. Pakibat pu. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ding amanu mu, O Ginu, espiritu la at bie. Atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kabang magsalita ya pa i Jesus karing dakal a tau, dinatang ya i ima na ampon ding kapatad na. Manenaya la king lual, buri reng akasabi. Ing metung karing atyu karin ngana kang Jesus, "Atilu king lual di ima yu ampon ding kapatad yu, buri ra kayung akasabi." Dapot nganang mekibat Jesus, "Ninu wari ing ima ku, at ninu ring kapatad ku?" Tiru na la king gamat na ring keyang alagad at ngana, "Oyni ima ku at ding kapatad ku. Ninuman ing tutupad king kaburian na ning Ibpa kung atyu banua, ya ing kakung kapatad at kanakung ima." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Among, mayap a bengi. Paki-greet tala pu ring kekatang kayabe. Mekagawa na ko pung atsara kanyan. Iwari, kaugalian tamu, Santa Maria, ne pu. King saup ning Google, o reni kanu reng updated data, balu yu pu reng Kristiyanu, 2.3 billion tana reng Kristiyanu. Ne pu, at tandanan tamu pu, meyaus la ring talatuki ning Ginu, Kristiyanu, karin king Antioch o Antioquia. At Katoliko, pupulai ya king 1.28 or 1.39 baptized Catholics. Deni kayang amanuanan ning Ginu tamung Jesus king Ebanghelyo, e ku isip-isipan ing Channel 7 ampong Channel 2 mag-merge la. Ne pu, kapamilya at kapusu, yabe tana la. Pilan la kaya dening kapamilya at kapusu ning Ginu detang tututu kaya? Base king Ebanghelyung mebasa, ing tutung pamilya nang Jesus mababalu la king kapamintuan king Ibpa. E mu king daya, dimdam taya ing mebasang Ebanghelyo, e king pipumpunan, yabe tana la, deting aliwa pang aspetu, e king politika, e king upaya, o e king kwalta. Nya, pakaisip tamu, kapatad, e mu pala kabud talatuki na kata ning Ginu at mebinyag tamu, makayapag ne o malyari tanang lungub banua. I Santo Tomas ning Aquinas, ngana, "Our holiness consists in doing God's will." Our holiness consists in doing God's will. Anti nang sasabian, ing kabanalan manalumpakan king pamanupad king kaburian ning Dios. nanu ing kaburian ning Dios. Mekad nung kutnan da kayu, ne pu, sabian da ring aliwa, mangadi. Ne pu. Mabibie ustu. Sisimbang Domingo. Darapat kareng ausan tamung corporal and spiritual works of mercy. Nya pung meg-pilgrimage kami, nyang April 9, nung e ku magkamali, ne pu, king parokya nang Apung Dixie, ne, karin king Angeles, among Hensonville, ne? Makasulat la karin deng corporal works of mercy and spiritual works of mercy. Papakan kareng danupan, dadalo kareng masakit, kareng makasukul, ne pu. Imalanan deng lubas, makanyan mu naman tuturu deng malilili, makasalanan, et cetera. Dapat mayap, ne pu. Ustu naman pu deti. Ustu la. Dapot, kagalang atin ta pang alalagton, alalampasan. Itang ausan tamung pamangganap king obligasyun tamu, nung nukarin tamu meyaus king ordinaryu tamung pamibiebie, o nanu man kabilian tamu king bie. Ing dati tamung Papa, i Pope Benedict XV, ne pu, ngana pung sasabi, "Sanctity properly consists in the conformity of God's will expressed in a constant and exact fulfillment of the duties of our state in life." Keng pung pamanintindi ku, o ining sasabian na pu, ing kabanalan, manalumpakan ya king pamanupad king kaburian ning Dios a mipapasyag king e pabayu-bayu at ustung pamananggap karing kayausan king kabilian ta king bie. Mamie ku pung alimbawa, nung magtinda ka palengki, o atin ka mang tindahan king pibale-bale yu, e mu dadagdagan danum ing aslam. At makanyan man, sana ustu ya ing kekang timbang. Nung mag-obra ka, e ka manuli gamit o supply ibat king office, king pibale-bale yu. At tumbasan mu ing sweldu mu king oras dapat mung igugul king obra mu. Pota, kabang makaopisina ka, mamaus kang manikurista, mangisan kang oras, ne pu. Nung pengari ka, e mu la sana titipunan ding anak mu o ring katubale mu king lamesa ning tau. Nung nukarin itamu ngan, bisa tamu misulu-sulu, ban kumabsi, dakal a makanyan, Katoliko ampong Kapampangan, ne pu. Pero, atitipun mu kaya deng kapamilya mu, katubale mu, king lamesa ning Ginu? Nung talasuyu na ka ning Ginu, amanu at dapat lapat la. Mamau kang Ginu, e nung ninu-ninu. Dios ku, sana ikami nga mung mamau ke pang Apung Ginu. Pakibawi no pu reng kasiping yu. Pota babau lang naptalina o baul. Nung talasuyu da ka ding tau, e me pataban ing bulsa mu. Bayan mu na. Ustu ya. Bayan mu na, wag ang sarili. Gasgas ne, pero pane yang makapanaun. Ngening likluk na ka, biasa na ka man talakad king pengaku mu karela. E ban mako, talakad tumakas, nune tuparan mu. Rening miyayaliwang taung pintalan mu anggang marayu at mabuluk a pengakuanan mu. Ing lugud tamu kaya mipapasyag pare-pareho o depende king mood mu? Ing pamangawang mayap, pane-pane, e mu depe-depende? Dimdam ke mu pu ining kwentu king kapatad kung pari. Atin bayung assigned a pari king metung a parokya. Ngeni ining metung aldo-aldo sisimba, maya-maya ta kening bayung pari. Inya pane neng agkat magalmusal kaybat ning misa. Aldo-aldo ita, dapot aldo-aldo ya naman mitatanggian ining manimbita, uling ing bayung pari, paniglongan de neng sabla at dakal a schedule. E wari makanyan, ne, Apung Jason, potang bayu-bayu kang pari. Ngeni, adwa la, ne, bukas Huwebes kanyan, atin ta na naman, ne? Apansinan na pu ning pari, misan, kaybat na magmisa, alayu itang manimbita kaya. Inya inisip na kagalang menamdaman ya. Kagalang masakit ya. Saktu naman pu, ketang aldong ita, ala yang schedule. Inya mekapantun yang oras ban pantunan ne ing bale. Kasi nganang sasabi nitang talasimba, e ko pu malili. Kasi bukud ya mu pung itang magtindang tinape, itang bakery. Ngana pu. Keng makuid a salita, minta ya ning bayung pari ban abalu na nanung milyari. Nyang ikit na ne ining bakery, surprise ne sana, kanyan-kanyan ya, pangasdan na ne sana. Ba, ala yang ikit magtinda ketang bakery at e nya naman ikit ining manimbita. Inyang milapit ya, sus, manuldul mangidlap, ne pu, miyayaliwang litanyang mangasakit, tataglus king butul dening palmura na kening katubale na o magtinda na. Ing gewa na ning pari, e ne melaus lungub. Banyang e mipakarine ining mangumbida kaya. Nya nung linapit yang gulung-gulung, meko ya naman pung gulung-gulung. At pigtiyaga na ing pali-pali king kumbentu. Ibat ya iti king matuang pari. Makapanasak iyang daramdaman, pero halus itamu ngan yata. Ngana pung sinabi, labing mapangadi, dapot kapusung Ngana pu ning Ebanghelyo agpang kang San Mateo, Kapitulo 7, bersikulo 21 hanggang 23, "That everyone who says to me, 'Lord, Lord,' will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father in heaven." E balang mamaus kanakung Ginu, Ginu, malyaring milub king kayarian banua, nune ita mung tutupad king kaburian nang Ibpa ku atyu banua. Kapamilya na ka? Kapusu na ka ning Ginu? Nung tutuparan tala ding keyang amanu, mismu king pamibie-bie tamu. Deng tune banal, detang ating masanting a asal. Amen. Panalangin ding malda. Ing Ginung Jesus, adwa nang daptan tamu ing obrang gimpanan na. Ngana wari, ing agyagan tala ring aliwa ban matulang tupad king mayap a balita. Aduan ta ngeni ing grasyang tupad king keyang utus, Nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Pakiulit pu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia Katolika, gawan ne sanang atyu i Kristo karing sablang taung kapamilatan ning dapat ning lugud karing sablang balita ning lipunan. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang gubyernu, ding gagawan nang batas maging mabie la sanang pamipakit king lugud nang Kristo king balang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang daralan kasakitan, makatagpu la sanang metung a Mother Teresa a mipakit karelang isipan nang Kristo at magdusa ya kapamilatan da. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, kapilan man sana e tala tatanggian saupan ding aliwa king lagyu nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ring sablang pamilyang bibilug king kekatamung parokya, ding midaun king misa, ding panalangin tamung masakit, masakit kabilyan, at minuna na kekatamu, at personal a kaya dona no pamanyambitan king saup ning kekatang patulunan. Ginung Jesus, saupan mu ring sablang uring tau, mabandi ampon kalulu, maluka o makatuliran, agyamang balu mung deti mu ring aduan da ing pangapaku mu king krus. Ipagkalub mung agampanan mi o agampanan mi la ring dapat pakalulu a depatan mu inyang mabibie ka busal ding tau. Ikang mabibie at magari, manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, lalapit mi la keka deting ain mi, kaniting kapigaganakan kang Apostol Santiago, alang-alang king keyang pamamilatan, makapibie-bie ke sa agpang king ebanghelyo nang Kristo, at makasaup mikalat king kasalpantayanan kaya. Iti atuan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, uling birian meng tinatag ing banal a kapulungan mu, babo rang pundasyun ding apostol, ba yang manatiling pekawagan ing kabanalan keti king yatu. At ipayabut no karing sablang tau, at ding kasulatan a makauli banua karela. Uli nita, ngeni at anggaman kapilan, kambe ning sablang anghel, makisanmetung kami, daralit mitmung katapatan keka, ngaming mikukulyo at magkanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu ne kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti ikayu ngan, at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sana misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuamu mi, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaman ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kaku ning Espiritu Santo, pupurihan da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting anak ning Ibpa, mipamintuan sa ing lub na keti sulip at banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ing kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapatad, oyni i Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ing mituturu kekatamu ban kamtan taya ing kayarian ning Ibpa na. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ya iting sakramentong pawaga at pasaring alang anggang kaligtasan, king pamagmasusi mi king kapigaganakan king Apostol Santiago, magsilbi ya sang makasaup kekami king kasalukuyan at king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. King lagyu na pung Apung Dong at i Among Gian, pasalamatan tala pu ding minantabe ngening aldo, menimuna king kekatamung pamag-offer at pamag-sponsor kaniti pung misa, den pung kekatamung kapatad a talasuyu king music ministry, ding Mirabilia Foundation at ding members na ning Ministry on Popular Devotion. Palakpakan tala pu. Bukas pu, bispiras na ning kekatamung kapiestan, ding kekatamu pung manimuna king pamag-offer at pamag-sponsor king misa, ila pin pu ding kekatamung Parish Pastoral Council at ding Betis Fiesta Committee 2024. Bukas pu, apin na pu ing bispiras na ning kekatamung kapiestan, inya agkatan da kayu pung pasibayung mamupus king nobena bayu pu ing fiesta. At pasalamatan taya pu ing menimuna kaniting kekatamung pamagdaun king banal a misa, iya pu ing kura paroko na ning La Consolacion Parish king Guagua, i Among Melo Agustin. Palakpakan taya pu, Among, dakal a salamat. Magbalik ko pu king fiesta. Ne pu. Kapasalamatan mu rin pu karing egana-ganang mig-serve kaniti pung kapagmasusyan na ning banal a misa, den pung Parish Pastoral Council, ding Parish Finance Council, ating Betis Fiesta Committee 2024, ating temang Milabas Balikdan Muli king Pibatan, panimunan da pu ring anak nang Tatang Goding at Apung Floring, di Sister Matilde Gosum Imbo, Vicente Gosum, Wenceslao Gosum, at Lerma Gosum Aquino. Palakpakan tala pu dening kekatamu pung manimuna king kekatamu pung kapiestan. Mika changes pu king metung mu pung tradisyun ning kekatamu pung parokya tungkul pu king mismung kapiestan itang ganing aldo. Bukas pu, malaus ya pu, July 24, itang kekatamu pung pamitipun king bale da ring pamilya David, keni pung malapit king JB Furnitures, at umpisan taya pu ing kekatamung pamandakit kang Apung Tiago, alas 3 na pu ning gatpanapun, karas pu keti king pisamban, alas 4:30, yapin pu ing pamangadi king nobena, at alas 5:30, yapin pu ing bihilya misa para king solemnidad na Santiago Apostol, yapin pu ing tauli nang aldo ning kekatamu pung pamagnobena. Dapot kayari na pu ning misa, ala na pung pamanatad ning larawan nang Apung Tiago king Barangay San Miguel, king bale da pu ring king Fiesta Committee. Mag-overnight ne mu pu i Apung Tiago, keti pu king ing ilarawan na keti pu king pisamban, at kinabukasan pu mag-umpisa ya pu ing alas 4 misa ganing aldo para king mumunang misa na ning kekatamu pung kapiestan. Ulitan mi pu, uli na pu ning masungit a panaun, ne pu, ala ne pu itang kekatamung pamanatad at pamandakit kaybat na pu ning misa itang bengi na ning July 24. Ulitan ku la mu pu, deta pung misa tamu king kapiestan, alas 4 na ning abak, alas 6, alas 8, at alas 10 na pu ning abak. Bandang 11:15 o 11:30, yapin pu ing sakramento na ning binyag. Ulitan ku pu, deta pung bisang magpabinyag karing karelang anak, malyari tana pung munta king kekatamu pung opisina, ban kanita pu e ketang mismung piesta tamu pu magpalista. Ita pung gatpanapun, alas 12:30 ning gatpanapun, alas 4 at alas 5:30. At kaybat na pu nita, prosesyon, kabalik na pu ning prosesyon, bandang alas 8 na pu ning bengi, atin pa pung tauling misa, panyara king kekatamu pung kapiestan. At katataulian pu, as usual, absent la napun, pero ngeni present na la, ding magtindang tiket atyu la pu keta siping na ning opisina, ne pu? Agyang pung sumawa na kayu pu, o ita pu atyu la pu keta, ba, kaila. Atyu la pu ketang arap na ning pasbul mayul, at panayan da kayu pu, aku man panayan da kayu pu karin, ne pu? Agyang pung sumawa na kayu pu king kanakung sasabian, ulitan ku pu, ing success na ning kekatamung piyesta, e ya mu makasalale king piyesta committee. Kailangan tala pu suportan, kailangan tala pu naman pung antabayanan, o ilang manimuna kekatamu, ban kanita abe-abe anting metung a parokya, maging yang makabaldugan iting banuang iti para kekatamu. Mananu na sana, ing saup ning panalangin nang Apung Tiago, bulusnan na katamu ning Apung Ginu king dakal a grasya, anting pamamulus na niting uran, kaniting mengalabasan a aldo. Ing Apung Ginu ya na pung balang mablas king kekayu pung ganaka. Ngeni pu talakad tamu pu, parangalan taya pu ing kekatamung patulunan, Santiago Apostol. Isipan ing Apu, patatagan mu kasalpantayanan mi, saup mu ibie sa kekami. Sikan taya pu, itamu ngan. Bie at kamatayan. Bayu ke pupusan ing Santa Misa, Among, dakal a salamat king pamanambit, ne pu. Karin king lugar ku, king San Isidro, Guagua, ing parokya ning La Consolacion, karin ke abalu ing i-Sharon mu namu. Maranun pa naman, ne pu. Adua pang aldo bayu piyesta. Dakal pung salamat pasibayu kang Atsing Mel, nung atsu la pu rening kamag-anak na, menimbita karening pari king bikaryado ning San Agustin. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing Ginu, talakad na kayu babo rang pundasyun ding apostol, bendisyunan na ko sana, alang-alang king kabanalan ampon pamanalangin ning nuan a apostol Santiago. Amen. Ing Ginu pigkalub na kekayu ing turu ampon alimbawa da ring apostol, lalam dang kayampunan, maging talapatutu na kayu sana ning Dios karing sablang tau. Amen. Maging matatag ing kasalpantayanan yu, pauli ning pamaniwala yu king turu da ring apostol, king kasaupan ning karelang panalangin, pangaintuliran yu sanang miras king alang anggang balayan karin banua. Amen. Agkatan ke pu ing kapatad kung pari, ne pu, at ikablas ing bendisyun. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, pane tutupad king kaburian na, ban abangnan ing sadya nang lugal banua. Salamat king Dios. Viva Apung Tiago!